بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki sa lasanble la, sa lanwit la, kot enn gro poursantaz insan pe selebre nesans Bondie, dapre zot konsepsion, oubien nesans zanfan Bondie, dapre zot konsepsion. E sa konsepsion la dan soura Maryam, Allah dir, تكاد السماوات يتفطرن منهن وتنشق الأرض. Allah pe dir, lesiel ti pou fann avek sa parol ki Allah ena garson, oubien Allah inn vinn lor later dan form de Isa alayhis salam. Alor, kan nou pe asiz dan lakaz Allah pou fer zikrullah, pou koz parol Allah e parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan, nou pe rezet sa dan nou krwayans, dan nou iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala li Ahad, As-Samad, الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. E kan nou koz asiz lor enn sel latab pou nou koze, Koran inn fini ansegn nou, kan pou asiz lor sa mem latab avek lezot, ki bizin koze, Koran inn fini dir, قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Si zame nou ena pou asiz avek bann Ahlul Kitab, ena bann kondision ki Koran inn dir ki kan nou asize, nou tom dakor lor trwa fondamantal dan Lislam, e dan tou, kan mo pe dir Lislam, mo pe dir Lislam ki finn vinn lor later atraver Adam alayhis salam, kan li vinn lor later ek so madam, e ziska perfeksionnman de Lislam sou profesi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li finn perfeksionn Lislam, e dan Lislam, so trwa fondamantal prinsipal, tout o lon de sa bann anbiya, bann profet ki Allah inn anvwaye lor later, li de milie de profet, de bann nabi, bann mesaze, zot tou inn vinn sa baz prinsipal la. ألا نعبد إلا الله. Nou pa fer ibadat eksepte pou Allah. ولا نشرك به شيئا. Nou pa asosie avek Allah. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. E enn a lot, nou pa vinn bann lezislater. Nou pa dir halal, haram par noumem, nou get seki Allah ek so Rasoul inn dir, samem halal, haram, seki Allah ek so Rasoul inn dir. Sa se trwa baz fondamantal sir ki nou kapav asize pou align nou panse avek bann lezot kominote ki ena dan lemond. Alor, se vreman enn loner pou nou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inklir nou parmi bann ki krwar ki قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Sa se premie pwin. Deziem pwin, sa leson la, Sunna e Gaza, mo deza inn explik dan masjid 15 Kanton Vacoas, trwa video, e osi dan masjid Zinatul Islam, trwa video, lor swiv Sunna so bann inplikasion. Right? Miswak, servi miswak, li enn sunna. E par shafaqa, vedir par konpasion, par lamour, par kantite ki Rasoul sallam li kontan so ummat, li dir, "لولا أن أشق على أمتي لأمرتكم بالسواك عند كل صلاة." Li dir, si, koumadir, mo pa ti ena konpasion pou zot. Ki vedir konpasion? Parey kouma kan enn papa, li pe sarye, kan ena sesrasion, li pe sarye enn bal diri 50 kilo, zanfan la pe servi 20 kilo, li gagn konpasion lor li, li dir, "Non, be donn mwa sa 20 kilo la, pran sa ti gato leze 1 kilo la, to sarye, tan mwa mo sarye seki 20 plis 50," apel sa konpasion du papa lor so zanfan. Li pa les li sarye enn fardo ki li pa kapav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou imam. Nou imam. Nou pena enn lot imam. Abdul Wahhab pa nou imam. Ibn Taymiyyah pa nou imam. Albani pa nou imam. Ibn Hajar pa nou imam. Mem kat imam dan fiqh, nou aprann avek zot, nou respe zot, selman nou ena enn sel imam, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e tou imam bizin swiv sa imam la. Right? Enn sel. Zour Qiyama, pa pou dimann nou kifer to pa'nn swiv Imam Ahmad. Zour Qiyama, pa pou poz twa kestion ki to'nn reponn Imam Abu Hanifa, rahmatullah alayh. Zour Qiyama, pa pou poz twa kestion kifer to pa'nn swiv Imam Shafi'i, rahmatullah alayh. Zour Qiyama pou dimann twa ki to'nn reponn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kan li finn invit twa ver so mesaz. Bann aimma bizin dan din, ena dan din bann imam, bann maulana, bann murshid, bann allama, ena, zot travay ki wajib lor zot antan enn selwi ki ena konesans, antan ki enn alim, oubien enn sheikh, oubien enn dai, enn maulana, so travay, se pa montre dimoun ki Zahabi inn dir pou fer, se pa pou montre dimoun ki Ibn Hibban inn dir pou fer, se zot travay montre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir pou fer. E mwa, divan Allah, mo pran Allah kom mo temwin, e mo pran sa lasanble la kom mo temwin, e mo pran bann ki pe ekoute live kom mo temwin, ki tou bann Morisien pa pou ena eskiz zour Qiyama, si zot dir zot pa ti kone. Mo redir, zot imam, ninport ki masjid ki zot ale, zot maulana, ninport sannla ki zot swiv, zot alim, ninport sannla ki zot swiv, zot lekol de panse, ninport sannla ki zot swiv, zot lekol de fiqh, ninport sannla ki zot swiv, zot akida, ninport sannla ki zot swiv, zot tou wajib lor sa bann alim la pou explik zot ki Allah ek so Rasoul inn dir, sallallahu alayhi wa sallam, e non pa seki zot, zot dir. Non. Parski al-ilmu, kouma Ibn al-Qayyim dan so Nouniya, li ekrir enn poem, apel sa Nouniya. Dan so Nouniya, li dir, "Al-ilmu ma qala Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam." Kadir lakonesans, se seki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir. Mo trouv enn video, enn dimoun, li ena lodasite, li ena le toupe an kreol, pou vinn challenge dimoun, "Vini nou manz ar zot, mo manz ar zot, zot pe kokin, tou sa, pe koze la." Pou explik ki zafer, ki Zahabi inn dir, ki enn wali Allah inn dir, ki Ibn Hibban inn fer. Se pou sa ki mwa, mo pe dir lamas mizilman dan Moris, ninport ki jamaat ki li swiv, to pa kapav pran enn explikasion lor akida pou ekoute kisannla ki'nn dir, apart Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir. Dakor lor la? Nou pa kapav fer enn ibadat, exsepte enn ibadat ki'nn ansegne par Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan enn dimoun vini, li pe challenge la, mo dir, "Mwa, zot pa per dan sa ler zot pe challenge la, Allah trap zot, transform zot figir. Zot pa gagn per? Zot pa gagn per? Ki zafer nou pe lager? Nou pe montre dimoun ki, kan to malad, al dibout kot kabar, lerla to demann avek Allah. Sa lansegnman la dan Sunna sa? Non, Az-Zahabi inn dir. Dan Tarikhul Kabir, li finn rakont enn zistwar. Dan zistwar la, sa dimoun la inn fer sa. Oubien Ibn Hibban, kan li ti pe gagn enn problem, alor li ti pe al kot enn ti zanfan de Ali radiyallahu anhu, sipa kouma li apele, me mo pa konn so nom, pou li al demann dwa avek Allah kot kabar. Sa se lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariv dan 2025, mo pe koz avek zot. 2025, zot pa pe konpran. Kan dir al fer enn aksion, li bizin siporte par enn prev dan Koran ek dan Sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa pe konpran sa. Nou pa pe konpran sa. Sa difisil pou konpran. Si mo dir ou bizin aret met bone, fode mo donn enn prev, mo pa kapav dir par mwa. Si mo dir ou bizin met bone, mo pa kapav dir par mwa. Si mo dir ou bizin dir amin, mo pa kapav dir par mwa. Si mo dir pa bizin dir amin, mo pa kapav dir par mwa. Si mo dir lintere haram, mo pa kapav dir par mwa. Si mo dir enn madam pa gagn drwa met parfin kan li sorti andeor so lakaz, devan bann ghair mahram gagn sa parfin la. Pa mwa ki desid sa. Si mo dir ena de rakat sunna fajar, be nou ti kapav fer sis rakat sunna fajar, gagn pli boukou rekonpans. Kifer nou pa fer sis rakat sunna fajar? Kifer? Kifer nou pa fer sis rakat sunna fajar? Zot pa pe dir fer ibadat boukou li bon? Hein? Me kifer nou fer zis de? Fer kat? Fer sis? Kifer nou pa fer? Kifer? Parski nou Rasoul sallam inn montre nou de rakat sunna fajar. Li fasil li, selman si lakominote, li anvi konplik nou din, li anvi fer t-shirt, toultan mo dir sa koze la. Li anvi fer t-shirt small, vinn 3X large. Kouma ou fer sa? Konn ki bizin fer? Bizin al dan store, dir bay la, mo vini la. Mo va tir dan store, mo vini rant dan store, li trap so lamans, li rise, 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 fer li vinn large. Li trap lot kote lamans, li rise, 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 fer li vinn large. Li trap t-shirt ki small, li fer li vinn 3X large. Lerla li fer ou met sa. E ou kontan, ou mete, ou osi, ou pe tape, we, inn challenge, inn dir, vini nou gete kisannla kapav manz ar nou. Ki ou pou manz ar ou? Ki konesans ou ena pou vinn manz ar ou? Dir mwa ki ou konesans. Ibn Zahabi inn dir, ti mama Ibn Taymiyyah inn dir, ti mama Albani inn dir, ti mama lot inn dir, ti mama X inn dir, dir nou ki Allah ek so Rasoul inn dir, nou pou soumet divan sa lord la. Hein? Wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kelke zour avan li kit dunia, li ale, Allahumma, fer enn dua, la taj'al qabri wathanan yu'bad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo pe dir la, mo pa pe dir imam inn dir. Mo pa pe dir Abdul Wahhab inn dir, mo pa pe dir Ibn Taymiyyah, mwa. Mo pe dir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, li'nn fer dua avek Allah, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ki vedir wathan? Wathan, se ninport ki moniman ki et adore. Sanam, se enn stati. Wathan, li pli larz dan so signifikasion ki sanam. Si nou ador enn pie, apel li wathan. Nou ador lakrwa, apel li wathan. Nou fer ibadat pou enn lot apart Allah, apel li wathan. Right? Me selman sanam, se enn stati ki bann dimoun adore. Nou'nn fini aprann dan listwar shirk ki lorizinn de bann stati se dimoun pie, Allah ka banda. Fini aprann sa dan Koran sa. Zot fer isi listwar shirk, pa vre? Fini fer listwar shirk isi? Hein? Pa'nn fini aprann? Kouma inn gagn idol dan dunia? Al dimann ou alim, ou maulana, ou pir, ou allama, kouma inn gagn idol dan dunia? Dir li explik ou kot inn gagn idol. E si alim la pa kone, dir li lir tafsir soura Baqara, ayat 2, verse 213, avek soura Nouh alayhi salam, Allah dan tafsir, zot pou trouve kouma idolatri inn pran plas lor later Allah. Dan Koran. Mo pa pou explik sa aster la, la. Me lorizinn de lidolatri, se dimoun pie. Allah ka banda, Allah ka wali. Dan prosedir Iblis, pou fer insan ador enn lot apart Allah, dan sa prosedir la, dan so metod, li koumans par vener bann wali Allah, venerasion. Pa konn si existe sa mo la, mwa. Exazere anver le pie. Sa exazerasion anver bann wali Allah la, Koran pe montre, li'nn transform an enn stati, e evidaman li'nn transform an enn idol ki et adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. Sa leson sunna la, dan masjid 15 Kanton Aisha Vacoas e dan masjid Zinatul Islam Ward 4 Port-Louis, laba, mo'nn explik kan nou pe koz swiv sunna, li larz, ekout bien ki mo'nn explike laba. Li larz, tansion nou, mo pa dir nou'nn swazir sunna, non, me tansion dan nou inplemantasion sunna, nou'nn kategoriz kelke sunna ki nou'nn met an pratik, e nou pa kone ki ena boukou kiksoz dan sunna ki nou pa kone, oubien par espre nou'nn rezet li. Par espre, nou'nn deles li. Nou pa dir rezete, pa pran enn dimoun ki pou rezet sunna, deles li. Konpran bien. Dan sa de masjid la, mo'nn explik enn lot lang de sa leson la. Mo'nn explik kouma mousalman dan lemond, par swa oubien par fors, oubien par lignorans, li met an pratik kelke sunna. Mo deza explik zot isi la. Sunna kan leve depi dan premie rakat. Mo'nn explike, pa ti explike? Hein? Jalsa istiraha, mo'nn explike? Trouve, nou met an pratik sunna. E kan nou met sa sunna la an pratik, nou pa konn met li kouma bizin mete. E si zame sunna la pa sunna, lerla pli problem ankor. Selman nou, nou'nn aprann sa. Nou'nn aprann sa sunna. Me nou'nn aprann dan sunna, nou'nn aprann kelke kiksoz. Nou kapav pe lage ek nou frer mousalman kan nou pa kone sa sunna. Par exanp, mo dir zot ki Bann sahaba ti pe lager pou gagn delo ki Rasoul ti pe fer wazou. E, oustad, ki'nn arive ou san jamaat? Non, mo pa san jamaat, ou pa ti konn sa, me mo pe montre ou. Bann la ti lager. Inn lager pou gagn so delo. Apel sa fadl wudu'ihi sallallahu alayhi wa sallam. Delo ki reste kan li fini fer wazou. Bann sahaba ti pe lager. Me dan Bukhari sa, ki nou pou fer? Nou pa ti kone, me nou pa kone. Nou pa ti konn sa sunna la. Parey koumsa mem, swa nou pa ti konn sa sunna la parski nou profeser pa ti kone, oubien nou profeser ti kone, li ti krwar kan nou pou konn sa sunna la, nou pou san jamaat, li pa le ansegn nou sa sunna la, oubien par linkonsians, nou'nn rezet sa sunna la. Pe konpran ki mo pe dir la, bann frer? Hein? Alor, laba dan leson Aisha, Masjid Aisha, Masjid Zinatul Islam, mo'nn explik kouma sunna li larz. Pa fer trademark avek sunna. Ki vedir pa fer trademark? Pa met an pratik kelke sunna e to krwar ki to konn sunna an antie. Sa mo'nn explike laba, zot kapav gete. Azordi, so leson, se sunna e Gaza. Kifer mo'nn fasonn sa leson la? Kifer mo'nn prepar sa leson la? Kan mo dir sunna e Gaza, kifer? Parski, konsernan Gaza, ena de lopinion ki an piblik mizilman dan lemond. Dan lemond, ena, pa vre, Hamza? Dan lemond, ena de narasion, apel sa. Ena de explikasion. Ena de tip de konklizion konsernan Gaza. Sa ena kapav dir mwa ki de, bann ki pa'nn ekout leson la. Mo gete bann dimoun ki'nn fer, eski inn fer linpak? Ki de narasion, de tip de konklizion e explikasion ena konsernan Gaza? Ki ena, dir mwa. Dir mwa de la, enn kou, kan ena trwa, tou pena problem. Ale, dir mwa ki de ena. Sa ena kone. Hein? Ki zot dir, bann zenn? Ki de? Dir mwa enn kou. Enn narasion dir, ki lamerdman to al rode, to al laba, to pa ti pe viv trankil? To'nn al rod lager le 7 oktob, apre to al kasiet dan tinel. To pa ti pe viv trankil? Non, zot pa ti pe viv trankil. Sa se enn tip de narasion ki donn tor e blam bann, sa la. Sa narasion la, sa konklizion la, sa explikasion la, li blam kisannla? Sa li blame. Lor mimbar tou mo pe dir la, hein? E bann masjid ki donn sa kalite dimoun laplas pou koze, zot pou al rann kont so motawalli ek so komite, pou al rann kont kot Allah si li donn so platform a bann dimoun ki, dapre sa konklizion ki mo pe dir, nimero 1 la, ki, kouma dir, pe blam, kisannla ki zot blame? Kisannla ki zot blame? Hein? Zot blam, non, nou pa kapav dir Hamas. Non. Zot pe blam, get mo pou dir zot ki mo bizin dir. Zot pe blam bann mousalman ki pe lager pou liber zot later de bann voler. Trouve kouma bizin servi bann mo la? Konpran bien sa bann mo ki mo pe servi la. E mo espere ki sa bann dimoun ki ena sa narasion la de zot explikasion lor mimbar, bann la vini dir, "O ummat Muhammad sallam, nou'nn fer erer, nou'nn mal konpran." Kan nou'nn explik, nou'nn ekout sa leson Sheikh la, Bay Asraf, nou'nn al trouve, wi, nou'nn mal konpran, nou fer tawba, nou'nn mal koze. Vini an piblik dir sa. Lerla mo kone vremem sa ki apel vre zom, sa ki zot abitie dir, kot vre zom, kot vre zom la, lerla nou kone kot vre zom ete. Vini dir, parski to narasion siporte par Netanyahu e bann munafiqin arab. To narasion pa siporte par bann analiz politik non mizilman, pa siporte. To bann narasion pa siporte par bann istorien, bann political analyst ki ena dan lemond. To narasion pa siporte par lamas mizilman. To narasion pa siporte par bann oulama ki lib, ki pena presion lor zot. To narasion pa siporte ni par Koran, ni par Sunna. Sa narasion ki mo pe dir, nimero 1 la, enn narasion zwiv. Ki narasion? Mo'nn invant enn mo an franse, enn narasion zionize. Zionized. Pe konpran la? Parski kifer? Li pe blam kisannla? Pa dir li pe blam Hamas, parski Hamas, mwa, mo pa dakor ek Hamas, swa mo dakor, mo gagn drwa dakor, mo gagn drwa pa dakor ek Hamas. Non, bann la fer krwar vinn siport Hamas. Nou pa siport Hamas, nou. Nou siport bann liberater, bann liter ki pe lager pou repran later vole ki bann Izraelien pe vole depi 1948. Wi, non? Hein? Ou ki narasion ou siporte ou? Ki narasion? Bann la pe lager ouswa bann la pe lager pou rekiper zot dibien? Ki zot pe fer? Hein? Ki to narasion twa, Oustad? Hein? To narasion? Hein? Ki zot narasion zot? Dan zot masjid isi, ki narasion zot aprann? Lor mimbar ki bann la inn ansegn ou ki le 7 oktob, bann la inn avoy enn kout ros, apre inn al kasiet dan tinel, be zame. Se enn fos narasion, sa se enn narasion Yahoudi, Zwif. E kan enn dimoun li koz sa, Allah pe montre limem, kan li koz sa narasion la, li siport sa narasion la, Allah pe montre li ki to leker zionize. E to leker zionize fer linpak lor to lespri e fer twa koz kiksoz ki parey kouma Netanyahu koze. To bizin al fer tawba, al sanze. To pa kapav kontign parey. Inn konpran sa premie narasion la, la? Premie narasion, bann mizilman, ant gime, dan lemond, dan Koweït, Salim At-Tawil, dan Larabi, ena boukou bann savan, dan Imarat, ena bann savan, ena inn vinn Moris tou. Dan Soudan, ena bann savan, Mozammil Fakhri. Dan Lezip, ena Raslan, avek enn lot ankor, mo bliye so nom. Sa bann dimoun la, zot bann sanblab dan lemond, zot, zot narasion, zot explikasion, zot analiz, ek zot konklizion ki zot fer, li parey, resanble konklizion ki ete? Hein? Yahoud, tcha, Yahoud. Lot kote, aster, ena enn lot narasion. Kifer pe bizin explik sa, parski dan nou bann masjid, nou gagn narasion Zwif. Lor YouTube, bann reprezantan lakominote, ant gime, zot rakont narasion Zwif. E zot pena okenn prev dan Koran ek dan Sunna. Zot pena prev dan Koran ek dan Sunna. Zot ena zis bann analiz, sa la inn dir sa, lot la inn dir sa. Mwa, mo pou donn ou Koran avek Sunna. Azordi pa Koran, azordi Sunna, pou montre narasion ki bizin, analiz ki bizin, konklizion ki bizin, dapre Sunna de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki mo fer koutir sa leson la. Inn konpran kifer? E sa leson la, li extra inportan pou nou bann zanfan, nou bann madam, nou bann tifi, nou bann zenn konpran. Ena enn narasion Zwif. Tansion, dime to rant dan bato Zwif, to pa kone to dan bato Zwif, parski bann reprezantan inn vinn avek labarb, avek thawb kourt. To gagn anbete. To gagn anbete avek letandar, slogan, nou, nou bann ki pe swiv Sunna, nou. Non, zot bizin dir, nou, nou swiv Sunna kan dan nou lavantaz, kan pa dan nou lavantaz, nou dir savan inn dir. Twa, to sa, twa. Kan mo dir savan pe dir bann lotorite de nos jours, lotorite mizilman de nos jours, se bann mem lotorite ki profet inn dir. Mo dir manti, to dir savan inn dir. Mo donn twa hadith, to met fos blam lor mwa. Trouve? Kan mo donn twa hadith, definision ki vedir enn lotorite, to met blam lor mwa. To koz manti lor mwa, seki mo pa inn dir. Zot trouve? Setadir, dan narasion azordi, kifer pe bizin fer enn leson pou montre ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Sunna konsernan ki nou pozision enn mizilman bizin pran dapre Sunna konsernan Palestinn. Li pa krwar lager inn fini, kisannla krwar lager inn fini? Lager pankor fini. Bann analis amerikin pe dir lager pa'nn fini ditou, bann la pe kontign touye e zot pe kontign kokin later dan Western Bank. Depi aster la, mo pe koz ar zot, zordi inn vot 1800 nouvo compound ki bann la pou pran later bann mizilman dan Western Bank pou met bann compound Zwif lor la. Zordi, mo pe koz zordi la. Zordi, so sif, 1800 oubien 1200, si mo pa fer erer. Savedir dan Western Bank, pena liter laba. Pena Hamas laba. Laba ena Mahmoud Abbas laba. Me Mahmoud Abbas, bann la inn plant li la pou li donn liberte bann zionis realiz zot proze relizie pou akapar terin de bann Palestinien, mem dan Western Banks. Pe konpran la, non? Pe konpran linportans sa leson la, la? E si ou inn asize dan masjid, ou vini Jumma. Kan ou vinn Jumma, ou dir, inn dir ou pa bouz ditou, pa koz ditou. Ekout bien ki pe dir. Ou vini, ou tann dimoun inn mont lor mimbar, ou pa pe konpran so leker zionize, so lespri zionize, so mantalite zionize, so reaksion zionize, so konklizion zionize, so analiz zionize, ou sorti dan masjid, ou nek pran, ou nek ale. E ki arive si sa pwazon la inn anvayir ou leker? Ki pou ariv ou lespri? Ki pou arive? Ki ou pou dir lerla? Right. Mo'nn explik zot sa enn version ki ena dan lemond mizilman e non-mizilman, enn version zionize. Ena enn lot version ki dir, 1890, premie kontinzan de bann Yahoud sorti dan Lerop pe gagn lopresion, zot vinn dan Palestinn, 1890. E dan sa lepok la, ti deza ena 25 000 Zwif ki res dan Palestinn. 1890. Bann pov diab Palestinien, inn donn zot lakaz, zot later, zot linz, zot manze, zot bwar, parski bann la ti vini touni. Kan bann Zwif ti pe emigre ver Palestinn, depi Lerop ki ti pe opres zot, Lerop ki ti pe fer zouloum lor zot, sa bann Zwif la kan vinn dan Palestinn, zot ti vini touni. Touni vedir isi, pena kas, pena manze, pena bwar. Isi, sa bann Palestinien la inn donn zot manze, bwar. Right? 1948, se lanons de la kreasion de enn pei zionis. 1948. Right la? E sa bann pei arab e mizilman ki finn pran nesans atraver Balfour Agreement, apel sa Balfour Secret Agreement, apartir sa agreement de Balfour la, oubien Sykes-Picot plito, Sykes-Picot, Balfour se kreasion de Lizrael, Sykes-Picot se divizion de bann later de bann mizilman an porsion, ti, ti, ti porsion. Sykes-Picot. Sykes-Picot se enn mama ki donn nesans bann douweylat, bann pei, peti, peti pei, depi enn gro pei ki ti apel Kalifa Ottoman Empire. Pe konpran la? Hein? Ti ena enn pei ki apel Ottoman Empire. Sykes-Picot, se enn secret agreement ant bann Franse e bann Angle, kot ladan, zot donn nesans bann ti pei. Se dan sa vant, sa mama ki apel Sykes-Picot la, ena bann pei inn pran nesans. Sa bann pei ki pran nesans atraver lagreement Sykes-Picot, se bann la mem ki donn nesans Izrael. Finn konpran la? Bann ser zimel, sa zimel. Zot pe anvi konpran, tchatcha, ou anvi konpran kifer bann la pa'nn fer nanye? Ala mo dir ou zordi, parski bann ser zimel sa. Sa bann ti pei arab la, ki'nn kre apartir agreement de Sykes-Picot, se ser zimel de Izrael, inn ne an mem tan, preske an mem tan, se mem mama papa sa. E pa'nn fer maryaz legal, sa zina, sa zina. Pe konpran la, non? Mo pe dir, inn fer zina, inn gagn piti, piti non deklare, right? Bann piti ki pa legal dapre sharia, sa bann piti la, ena bann ti zanfan arab ladan, bann ti pei arab, e lot kote ena Izrael, inn pran nesans de sa bann mem fondater de sa secret agreement, enn agreement sekre, enn akor sekre, Sykes-Picot. Right la. Sa se narasion 1, mo fini dir zot. Narasion nimero 2, ladan ena bann dimoun kouma Anna Albanese, Anna, enn Albanez, ki li travay dan l'ONU. Li pe amenn enn batay. Kan kot nou pe fer Riyadh season, kan nou dan nou bann pei kot Koran inn desann, pe amenn lekip Koreen ki denigran, malelve, ou sa bann santez ki zanakor pe met lor podium pou bann mousalman gete, sante, danse, e sa organize ofisielman par le gouvernman e so bann biro. Li pa parey kouma ou pe ekout danse dan ou lakaz sa. Enn bay pe roule dan loto dan Plaine Verte, li met so lamizik for. Pa parey avek si, kouma dir, pei la, limem li organiz sante, danse la. Pa parey sa, so regleman pa parey ditou, ditou, ditou sa. Right la? Alor, Nou ena enn narasion de bann non-mizilman espesialis dan analiz, nou ena enn narasion de bann imin, imanis amerikin, bann prezidan imanis kouma dan Venezuela, oubien dan Mexik, oubien dan Kiba, oubien dan Brezil, bann prezidan pei, non, premie minis non-mizilman kouma dan Irland, oubien dan Lespagn, sa bannla zot narasion, li parey kouma narasion de bann Palestinien ki pe lager pou lite, pou liber zot bann later vole e pou rekiper lebien vole. Pe konpran sa la, bann tiatia? Pe konpran kot nou ete la? Nou ena de narasion. E boukou bann savan siport sa narasion la, mizilman, e boukou bann mimbar pe siport sa narasion la. Mo dimann zot kestion, ki narasion ki zot swazir, oubien ki narasion ki zot trouv labonn narasion, labonn konklizion, labonn analiz, labonn reaksion? Ki ete? Nimero 1, nimero 2. Nimero 1, Zwif. Nimero 2, ena non-mizilman ladan. Ena mem bann ortodox Zwif osi ladan. Seki pli zoli ankor, kan to trouv sertin mizilman, li pe siport narasion, konklizion, explikasion, analiz de Netanyahu e so lekip, par isi dan kote analiz de bann non-mizilman zis, imaniter, ou trouv enn bann Zwif ortodox dan Langleter, mem dan Palestinn, zot pe siport narasion de bann Palestinien, kot pe dir ki nou, nou pe amenn enn batay, enn konfrontasion, nou pe amenn enn lager pou liber bann later vole, anmemtan nou pe lager pou protez Masjid Al-Aqsa, anmemtan pou rekiper nou bann dibien ki bann la inn kokin. Sa se de narasion. Enn explikasion A, enn explikasion B. Ou ki ou swazir, dir mwa? Hein? A, B. Zot pa kone? B. Normal sa. Lamas mizilman dan Moris siport B, ek tou so jamaat. Lamas de bann pei arab siport B, mazoriter. Lamas de bann pei Golf siport B. Lamas de bann non-mizilman dan Lerop siport B. Pou ne pa dir ki ena bann non-mizilman ki siport A. Ena bann mizilman osi ki siport A. Alor, li siport sa de la. Alor, dan sa leson la, mo pou fer enn zefor montre zot ki Sunna inn dir lor nou pozision ki nou pran, afin ki nou kapav, swa nou dimann Allah tini nou ferm lor nou pozision, oubien nou dimann Allah pardon e nou sanz nou pozision si li pa bon. Kler? Right? Sa nou al dormi. Nimero 1. Avan mo rant dan nimero 1, premie lexanp, les mo dir zot enn fondamantal dan din. Kan ena diverzans dan kominote, lor sa size la, zot kapav dir mwa, mo pe anvi gete, sipa zot pe swiv, tansion zot pa pe swiv. Zot kapav dir mwa ki diverzans inn gagne lor sa size Gaza la, la? So diverzans est égal à enn narasion, explikasion ki ete similer avek Zwif, enn narasion ki similer avek bann Palestinien. Dakor? Kan mo dir Palestinien la, exkli Abbas. Parski li, so narasion parey kouma Zwif mem li. Mahmoud Abbas, prezidan Palestinn, apart Gaza, li so narasion pli pir ki Zwif tou li, pli pir tou li. Pli pir, mo pe dir. La, yer ek avantier, inn al kone kantite kas zot kokin, bann kas ki sorti pou al dan donasion Palestinien, e konbien batiman zot ena dan Lerop, zot vann sa bann batiman la, zot pran kas pou zot. Sa, yer ek zordi, so mo pe donn zot sa ki soso la. Soso. Al gete. Mahmoud Abbas, OLP, Organisation Libération de la Palestine, ki ti kree par Yasser Arafat. Azordi, Mahmoud Abbas, li prezidan OLP, al gete informasion yer ek zordi, kantite kokin zot kokin. Kifer li kokin? Parski so narasion ki ete Yahoud. Right la. Alor, kifer, kan ena enn diverzans dan kominote, ki bizin fer? Ay, dir mwa. Lor mimbar, si nou ti ena enn sel konklizion, konklizion de bann liter, nou pa ti bizin fer sa leson la. Savedir, apel sa ijma. Tou masjid inn tom dakor, Tou jamaat dan Moris inn tom dakor, tou preser inn tom dakor, tou da'i inn tom dakor, tou maulana inn tom dakor, tou pir inn tom dakor, ki nou ena enn sel explikasion, analiz e konklizion konsernan Palestinn. Pa ti bizin vinn fer sa leson la. Ki mo'nn dir, kifer bizin fer sa leson la? Kifer, Tchatcha? Tchatcho, kifer? Wa deryer. Parski inn gagn de explikasion lor enn sel kiksoz. Pe konpran la? Fer koumadir pa ti ena diverzans, me pa ti ena pou lager. Ena diverzans. Kan ena diverzans, ki bizin fer? Koran reponn, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Enn dimoun vinn an piblik, li dir bann dimoun dan Moris, zot ena pou pran loan pou mont enn lakaz, zot pena kas, al pran. Mwa, mo vini, mo dir pa pran, diverzans, pa diverzans. Bizin transe aster. Bizin transe. Li pa mem dir dan sa fatwa la, fodre enn dimoun pena lakaz pou reste, li pe dormi dan kann. E pena okenn mousalman pe ed li pou donn li enn lakaz bon marse. Pena okenn asosiasion pou pey so lokasion. Non, bay la anvi vinn propriyeter, fatwa la dir li koumsa, to gagn drwa pran kas loan, mont to lakaz. Me Allah inn avoy li lor later pou vinn propriyeter, ousa pou res lokater? Inn avoy nou lor later pou vinn propriyeter? Ousa nou gagn drwa mor lokater, ousa pa gagn drwa mor lokater? Gagn drwa? Haram to mor lokater, ousa oblize to mor enn propriyeter? Sheikh. Gagn drwa mor lokater, pa vre? Savedir sa dimoun ki pou al pran loan pou mont so lakaz avek lintere haram, si li gagn lokasion pou peye, e li ena kapasite pou peye, bann dimoun pe donn lokasion, li kapav get enn asosiasion pey so lokasion, li kapav get sink dimoun dan masjid, masjid kapav fer enn ti taqti', sakenn met 500, 500 roupi, nou pey so lokasion, selman nou pou dir to pa gagn drwa pran lintere pou mont batiman, exsepte si to pe dormi dan kann. Lerla kan to dormi dan kann, nou pa pou donn twa permision, nou pou analiz to sitiasion, nou pou demann lakominote pou dibout avek twa, pou pey to lokasion, e nou pa pas enn later pou twa, non. Pe konpran? E lerla kan inn ariv sa size la, inn vinn an piblik, apel sa enn diverzans. Kan ena enn diverzans, de lopinion zame bon. Enn sel ki bon. Ki bizin fer kan ena diverzans? Ayat Koran dir, soura 4, verse 59, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. O bann ki ena iman, obeir Allah, obeir so Rasoul, e bann ki an lotorite parmi zot. Si zot diverze lor enn size, retourn li ver Allah ek so Rasoul. Kouma nou pou retourn li ver Allah ek so Rasoul? Ki vedir retourn ver Allah? Al ver Koran. Ki vedir retourn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kan li ankor vivan? Al get li. Non, li ankor vivan, nou al zwenn li dan Madina. Nou al dimann li. E kan linn kit dunia, Tabari ki dir, At-Tabari dir, إن كان حيا, nou al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, عند الرسول إن كان حيا، وإن كان ميتا فمن سنته. At-Tabari dir, kan li explik sa bout ayat Koran la, kan Rasoul sallam ankor dan dunia, nou al kot li pou dimann li so zizman lor nou lager ki nou pe gagne. E kan linn kit dunia, linn ale, ki nou fer? Nou al kot so kabar, nou dimann li sa? Non, al ver so sunna. Nou konpran par sa explikasion la, tou bann ayat Koran ki dir nou al ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti ankor vivan, se apre so wafat, se al ver so sunna. Kan dir pa lev lavwa devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li vivan pa lev lavwa, kan li mor osi pa lev lavwa kot so kabar, e pa lev lavwa devan so sunna. Kan so sunna inn vinn devan twa, to pa gagn drwa lev to lavwa, to bizin soumet devan so lavwa. Kler la? Right. Alor, nou konpran ki kan nou ena diverzans, ki nou bizin fer? Nou al ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou so zizman lor sa dispit la. Answit, nou, kan nou tann so zizman, nou pa vinn diskite, oh, to krwar sa? Kouma dir si de ser pe asiz pre la, pa met zilbab, li dir, tande la, tande la, tous, tous li. To pe tande? Non, pena pa tande, pena tande nanye la. Garson la dir, to trouve, pe dir, met sort haram, pa gagn drwa met sort lao, kouma lazam deor, pa gagn drwa. Pa gagn drwa al fer training ansam, misie, madam ansam pe train. Pa gagn drwa. Pa gagn drwa sa. Pa gagn drwa fer lintere, deal ar lintere, pa gagn drwa. Pa gagn drwa fer ribat, haram. Pa vinn anbet dimoun, to vinn alim jarh wa ta'dil isi, to vinn oulama hadith, to pe atak tou dimoun, to dir bann la to pe fer konesans jarh wa ta'dil, mansonz. Sheikh Ghunayan dir se bann manter, bann qutta at-turuq, bann kouper sime. Ou kone bann kouper sime, bann vakabon ki ti pe aret dimoun lontan, kokin, se bann manter. Zot pe koz manti, zot fer ribat, zot fer ribat vinn konesans hadith. Bann dimoun, zot pe fer ribat bann dimoun, e sa ribat la, pa mansionn zot non tou, e fer boufon, e zot kouver sa ribat la par apel li enn konesans hadith. Kan nou gagn desizion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e nou diverze, apartir la, mo aret diskite, mo aksepte so zizman avek kontantman. Mem mo pa kapav met an pratik. Mo pa kapav met an pratik, mo fer tawba. Mo pa kapav met an pratik, mo dir Allah pardonn mwa. Mo pa kapav met an pratik, mo dir Allah donn mwa tawfik pou mo met an pratik desizion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me mo pa dispite, mo vinn diskite, mo ti deza pe diskite, mo'nn anvway mo diskision devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo finn gagn enn repons depi sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo ankor diskite. Hein? Kone ki Allah dir? To pena iman si to fer sa. Parski ayat Koran la dir, "Fala wa rabbika", 4:65, "la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, wa yusallimu taslima." Nimero 1, to adopte Rasoul sallam kom to ziz. Nimero 2, to kontan, to aksepte so desizion, so zizman avek kontantman, non pa avek lanbara. To pa gagn anbarase. Nimero 3, to soumet devan so desizion. Kler la? Li konpran? Savedir kan nou diverze, ki bizin fer? Retourn sa ver sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki mo'nn apel sa leson la sunna e Ghaza. Mo koumans donn zot bann lexanp. Lexanp nimero 1, mo pou done, mo pou koumans par an aryer, parski trwaziem fwa mo pe fer sa leson la. Toultan mo aret lor leson, mo aret lor lexanp 2. Mo koumans par lexanp nimero 1. Mo poz zot enn kestion, pli gran baz amerikin dan pei Golf, dan ki pei? Ki pei? Qatar. Kouma apel li? Apel li Udeid. Right? Alor, seki komik ladan, bann Katarien fek donn Trump, ki akize dan skandal de Epstein. Allahu Akbar. Nou bann lotorite islamik, zot pli gran defanser Trump, akize dan skandal Epstein. Kone ki vedir skandal Epstein? Skandal Epstein, se enn boug ki ti apel Epstein, li'nn mor dan prizon, swadizan li'nn mor. Pa kone si pa bann inn touy li, pa inn touy li. Li ti ena enn lil personel pou li, li ti pe fer komers de bann ti bebe, bann fi anba laz pou satisfer dezir sexiel de bann sef de bann pei. E azordi, aster pe tann dir, li ti enn travayer ki konekte avek Mossad, savedir Izrael inn piez bann prezidan e bann premie minis e bann gran, gran milioner di mond, e osi ladan ena bann Arab ki inn pieze, zot non pa ankor paret bien, dan kelke zour nou fer dwa li paret, bann non la pou paret, lerla mo al konpran kifer zot kontan Trump koumsa. Qatar fek donn Trump, sipa 3 bilion, donn li enn avion kado, enn avion, nou tande sa, non? Apre de semenn, trwa semenn, enn latak iranien, non, izraelien, lor Qatar, alor bann Amerikin ki responsab sekirite de Qatar, pa'nn kapav fer nanye, zot pa ti kone. Pli gran baz amerikenn dan Qatar. E si zot anvi kone, mo pa pou dir zot, zot anvi kone dan komie pei Golf ena baz amerikenn, zot rant lor official website Pentagon, zot mete military base in Gulf countries, li pou donn zot lalis la limem. Mem sa sef sa pei la dir, non, nou pena baz Amerikin kot nou, li koz manti. Laba Pentagon pou demanti bann la, pou montre ki kote ena bann baz militer dan pei Golf, e pei Arab, e pei mizilman. Right la. E sa bann baz de militer la pa servi pou protez mizilman, sa swadizan protez sa pei la, ena bann relasion bilateral, agreement bilateral, kot so defans ek garanti par Amerikin. Letan li gagn ti latak, pa ena defans Amerikin, pa ena. E dan bann lager Irak, Golf avan, sa bann baz Amerikin la, boukou parmi zot inn servi pou atak Irak. Right, la fini konpran? Ale nou gete aster, eski sa baz la, sa bann baz la pa ti kapav servi pou protez bann Palestinien? Hein? Pa ti kapav servi, pa ti bizin servi pou protez Palestinien, nou pa pe dir al-mu'min akhul mu'min, al-muslim akhul muslim, al-mizilman li frer mizilman, la yazlimu wa la yakhdhulu wa la yakhunu wa la yahqiru wa la yakdhibu, li pa koz manti lor li, li pa deles li, li pa deles so frer. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan, yashuddu ba'duha ba'da. Enn mizilman e a lot mizilman, li koumadir enn batiman. Enn a lot, zot reser zot lafors ansam pou protez zot frer, oubien non? Ou sa lot hadith, al-muslimu fi tarahumihim wa tawaddihim wa tarahumihim kal-jasad al-wahid idha ishtaka minhu udwun. Bann mizilman, zot koumadir enn sel lekor, si enn parti ladan soufer, antie lekor soufer. Right? Get hadith ki dir. Hadith montre twa ki to pa gagn drwa servi to zarm, to lespas. Mazine pandan lager ki ankor pe kontigne lor Palestinn, bann pei Golf ek Arab inn ouver zot lespas a bann avion Izrael. Si avion la ti bizin pas Goodlands, Grand Gaube, Rivière du Rempart, li pas Belle Mare, Richemont pou li al Port-Louis, bann la inn ouver sime highway direk pou li, li sorti Goodlands, li rant lor highway, li rant Port-Louis direk. Savedir depans ki Izraelien, zionis ti bizin depanse pou li al Port-Louis, inn diminie par 1000%. Kifer? Parski bann pei mizilman avwazinan inn ouver zot lespas, nimero 1. Nimero 2, kan ena anbargo lor nou bann frer dan Palestinn, inn anprizonn zot dan enn prizon a siel ouver, anmemtan, bann provizion, nitrision ek munision ti pe sorti dan bann pei supplier a Izrael, ti pe pas lor later bann pei mizilman pou ariv ziska Izrael. Savedir inn servi zot later kom konplis dan ki zafer? Lopresion de bann frer mizilman. Dakor la? Nou get hadith ki dir, Rasoul dir, hadith dan Sahih Bukhari. Pa dan Tarikhul Kabir, pa dan kitab Tarikhul Akbar, Tarikh Baghdad, Tarikh Sham, se bann liv listwar, non, dan Sahih Bukhari, hadith nimero 7075. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا مر أحدكم في مسجدنا أو في سوقنا," si enn parmi zot li pe travers dan nou bann masjid oubien nou bann marse, "ومعه نبل," avek li ena enn fles, enn zavlo ki pwint, "فليمسك على نصالها," ki li trap sa zavlo la par so pwint, atansion, "ألا يصيب أحد من المسلمين، أحدا من المسلمين منها شيء." Atansion kan li pe pase, ek so pwint ki arive, dan li pe marse, kone ena dimoun kan marse dan sipermarse, li krwar li tousel dan sipermarse. Tou li pe marse ek so kales, li tap ek tou dimoun, li pas ar tou, kouma li tousel dan sa shelf la, la. Li pa pe panse ena dimoun. Ena dimoun kan pe marse dan masjid, dan Haram sirtou, li trap so savat dan lame, kan li pe pase, so savat pe pase boug la so figir tou, li pa pe mem kone, li pa konsian ki kouma dir ena dimoun pe asize dan masjid, li pe pase ek so savat, li bizin pran prekosion parski ena mousalman. Li pa mem pe pran prekosion, ena Koran, li pe marse savat lor Koran tou, pa kas latet ditou, li dan hawa li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun ena enn zavlo dan so lame, ki pwint, kan li pe pase dan nou masjid oubien dan nou marse, ki li trap li par so kote pwint, atansion, par linkonsians, li al bles enn mousalman. Trouve hadith la ki dir, sa hadith la, li ansegn nou ki nou pa gagn drwa servi nou masjid ek nou marse, setadir bann plas kote ena mousalman, kom enn sours de dimal pou nou frer mousalman, mem inkonsiaman. Me seki pe fer li konsiaman ki arive o stad. Sa enn lexanp de sunna. Nimero 2. Zot kone ki sa bann dimoun ki dan Gaza la, se bann dimoun ki inn pous zot depi bann lezot plas kot bann zionis inn kokin later, inn pouse, pouse ziska zot vinn dan Gaza, 2.5 milion. Answit, inn met anbargo lor bann mizilman dan Gaza, 2.5 milion. E dan sa bann borders ki ena pou rant dan Gaza la, se bann borders zionis ou sa bann leker zionize. Sa bann pei la. Bann pei Yahoud sa. Rafah, ena dan Ma'bar Rafah laba. Dan border Rafah, ena ki pei lot kote laba? Zwif. Dan border Zordanien, ki pei ena apre li? Zordanien. Dan border kote Asqalan, ki ena laba? Lasiri. Par isi ena Liban. Savedir ki otour sa bann pei, otour sa prizon ouver ki met nou bann frer, nou bann ser, par anpes nitrision ek munision ek bann nesesite de lavi rantre, se bann pei mizilman ki finn soumet a desizion zionis. Zot ti kapav kas li, ki ti pou arive? Mo dir enn zafer, si tou pei ki otour Palestinn, bann mizilman, zot kas sa anbargo la, parey kouma bann moushrik ki apel Al-Mut'im ibn Uday dan 10em lane dawa de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann Quraysh Makka, zot met enn anbargo lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena manze, pena bwar, pena koze, pena fer salam, pena marye, pena fer komers ar zot. Bann Quraysh Makka inn met sa anbargo la lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan 10em lane Hijri, kan li ti ena 50 an, inn atas sa bann rezolision ki zot inn vote la lor Kaaba, kisannla ki inn kas sa anbargo la, se enn moushrik parmi bann moushrik, Al-Mut'im ibn Uday, li'nn kas sa anbargo la, e so bann kamarad inn donn sipor a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann pei arab la pli pir ki Al-Mut'im ibn Uday, pli pir ki sa bann moushrik ki inn siport Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan moman de sa anbargo la. Right? Pe konpran la? Alor, ekout sa hadith la, aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, "دخلت امرأة النار بهرة." Enn madam inn rant dan lanfer akoz enn sat. "ربطتها." Li finn atas sat la. "ولم تطعمها." Li pa'nn donn li a manze. "ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض." E zot pa'nn mem larg li pou li al rod so lavi lor later Allah, koumadir li gagn ti bouse manze par la. "فماتت هزلا." Enn riwayat dan Bukhari, dan lot riwayat, "فماتت جوعا," osi dan Bukhari. E dan Muslim, dan Muslim plito. Ki'nn ariv sat la? Li'nn mor avek lafin. Kouma apel sa? Ki bann inn mete lor li? Sa madam la ki'nn mete lor sa sat la? Anbargo. E sa anbargo la, se anbargo lor manze, lor bwar. Kan li'nn met anbargo lor sa sat la, sat la inn mor avek lafin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "دخلت امرأة النار." Enn madam inn rant dan Jahannam akoz enn sat. Ale imazine komie mousalman inn mor dan Irak, ena sif dir 500 000 bebe inn mor dan Irak kan ti ena anbargo lor li, ena dir 1 milion. Dis bann ane 1993 ziska 2003. E dan Gaza, ena narasion apepre 1200 dimoun inn mor avek lafin. Nou pa pe koz mor avek bom la. Bom la, mo finn explike li dan explikasion presedan, kot inn servi bann later mousalman pou touy bann mousalman. Isi, anbargo. Imazine aster laba sat, isi Muslim e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "لزوال الدنيا." Dunya an antie fana. Li pli mwin inportan ki lamor de enn mizilman ki mor san rezon valab. Ale imazine aster, kouma bann la pou al rann sa kont la, sa bann pei zionize la, ki pe mars dapre lord de bann zionis, li dir ouver, bann la ouver border, li dir ferme, bann la ferm border. Si arive, si zot tou nek dir, pa pou ferme border, ki zot panse pou arive? Ki pou arive? Ki pou arive? Nanye pa pou arive. Nanye Lamerik pa pou kapav fer, e nanye Izrael osi pa pou kapav fer. Me malerezman, mo dir zot, se bann ser zimel, nesans di pei zionis e nesans de bann peti pei ki finn kase depi le gran Ottoman Empire, sorti dan enn sel vant, se bann ser zimel sa. Alor ser zimel pa pou al fer ditor so ser, sakenn pa pou lager sa, ziska ki bann la inn fini tir tou bann liter, Rezilta ki bann pei arab oule, se pena liter, donn later la gratwitman a Tony Blair pou li fer devlopman de bann compound dan Gaza. E la, an se moman, bann la pe pran Western Bank osi parey, pre pou fini pran Western Bank konpletman. Sa se deziem lexanp. Mo donn zot enn trwaziem lexanp. Mo terminn lor la pou azordi. De premie lexanp la, zot ekout li dan bann leson ki pou paret. Mo pa pou donn zot sa de premie la, parski mo finn explike, sirtou Al-Mut'im ibn Adi, mo explik sa plizier fwa. Mo explik zot enn trwaziem lexanp. Eski bann mizilman ki dan Palestinn, dan Gaza, zot pe lager, zot pe fer lager, ouswa zot pe defann zot later? Ki bann la pe fer? Ki ou dir sa? Zot pe lager ouswa zot pe defann zot later vole? Defann. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lager Badr, inn al deklar lager ar Quraysh Makka, ouswa inn al lager pou rekiper le bien vole? Ki bien vole? Kan bann mouminin depi Makka inn fer hijra, inn vinn Madina, zot dibien laba bann Quraysh Makka ki'nn fer? Inn kokin sa. Lager Badr dan deziem lane hijra, 17 Ramadan, inn vini pou ki pou fer? Pou rekiper bann vole, bien vole. Fini explike sa. Mo explike plizier fwa, dakor? Savedir kan mo dir, Profet inn al rod lager. Profet inn al rod lager ek so 300 dimoun? Non, Profet pa'nn al rod lager. Profet inn al rekiper bann bien vole. Alor, bann Palestinien dan Gaza, bann la pe fer lager ouswa zot pe liber zot later vole? Ki zot fer? Hein? Liber later vole. Le 7 oktob, sete ki'nn arive, mo nepli kapav pran pasians. Mo dada inn pran pasians, inn res dan enn lamwatie lasam, dan mo lakaz mem la, hein, kat lasam edmi, bann la inn pran. Ti ena sink lasam dan mo lakaz, kat lasam edmi, Zwif inn pran, Zionis inn kokin, avek silans mortel de bann pei arab e mizilman, dan sa lamwatie lasam la, mo dada inn reste, linn pran pasians, linn mor, mo papa inn reste, linn pran pasians, linn mor, mwa mo'nn reste, mo'nn pran pasians, linn mor, kan mo zanfan inn ne, li pa aksepte sa linzistis e sa denigre ki bann Zionis pe denigre nou, bann la inn deside pou donn enn kout ros dan sa kat lasam edmi la. Kat lasam edmi la, kote lor mo later sa, ouswa lor later Zwif sa? Ah, lor mo later. Savedir mo pa'nn al rod lager, mo pa'nn al rod lagrate la, lor. Seki mo'nn fer, se mo nepli ena pasians, mo'nn pran ros, mo'nn donn sa bann la ki pe dormi dan mo lasam, sanm a kouse mo mama, mo papa, mo dada, mo dadi ki'nn ranze, bann la pe res dan sa lakaz la, mo'nn donn zot enn kout ros. Kler? E bann pei arab ti faraz lor zot pou siport bann liberater de zot later e bann ki pe lager pou rekonkerir bann later vole, me malerezman, bann la inn res dormi. Ekout hadith ki dir. Alor isi, narasion Zwif dir pa lager. To pena lafors, to pena lotorite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir lekontrer. Si to ena iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol, to bizin sanz to version, to bizin kit version Zwif, to bizin pran version de bann Palestinien, bann Ghazawi, bann mizilman. Ekout hadith la, mo'nn sit li plizier fwa. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, dernie hadith, فقال: يا رسول الله، أرأيت إن جاء أحد يريد أن يأخذ مالي؟ Ya Rasoul, to trouve si enn dimoun vini pou rod, pe rod pran mo dibien? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فلا تعط مالك, pa donn to dibien. Ya Rasoul, li redemande, أرأيت إن قاتلني؟ O Profet Allah, si li lager ar mwa pou pran mo dibien? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li get to lafors. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li mezir to lafors. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li al dimann to prezidan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li al gete bann alim ki pe dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فقاتله, lager ar li. Kifer mo pe lager ar li la? Mo pe defann mo dibien. أرأيت يا رسول الله إن قتلني؟ Ki arive si li touy mwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, أنت شهيد. Si to lager, ou defann to dibien, e bann la pli for ki twa, zot touy twa, to shahid. أرأيت إن قتلته يا رسول الله؟ Kat kestion linn poze. Katriem, li dir, Ya Rasoul Allah, si mwa mo touy li? Li dir, هو في النار, selwi ki ti pe vinn kokin to dibien, li pou al dan lanfer. E sa explikasion la, li siporte par hadis Tirmidhi, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pe lager pou defann so larzan, so dibien, li enn shahid. Selwi ki pe lager pou defann so din, li enn shahid. Selwi ki pe lager pou defann so disan, li enn shahid. Selwi ki pe defann so fami, li enn shahid. Shahid, se pa zis lager pou fi sabilillah, non. Kan to lager dan Lislam pou defann to dibien, to shahid. Kan to lager pou defann to fami, to shahid. Kan to lager pou defann to disan, bann la pe rod touy twa, to defann twa, to shahid. E kan to lager pou defann to dibien osi, to shahid. Alor, sa hadis la kler. Alor, bann Palestinien, Ghazawi, zot desid pou lager, pou liber zot later, e nou, nou travay, se siport zot avek tou seki nou kapav, dapre nou kapasite ki nou kapav, nou siport zot. Si laport ti ouver, laport ti pou ouver, bann dimoun ti pou ale, pena laport pa ouver, parski bann pei arab pe protez zionis, pou anpes bann moudjahidin dan lemond vinn siport zot bann frer dan Palestinn. E dayer, bann la pa pe bizin siport imin, zot pe bizin siport larzan, manze, bwar, minision. Alor nou, seki nou kapav, nou siport zot, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah donn zot viktwar. E viktwar la pou vini, e mazinn bien, tou sa bann pei zionis ki pe, tou bann lopresion ki ena dan lemond, ekout sa fraz la, pa hadis sa, pa hadis sa. Mwa, mo konklizion sa. Mwa, Ashraf Janoo, so konklizion, gagn drwa aksepte, rezete, me hadis pa kapav rezete. Ki konklizion? Azordi, tou bann lopresion ki ena lor bann dimoun dan lemond, so sours se bann zionis. Zour ki bann zionis tonbe dan Palestinn, sa zour la, zot pou trouve ki lopresion lor later la pou arete par lord Allah subhanahu wa ta'ala. E sa bann frer la, zot mem pe dibout dan premie saf pou lager, pou protez ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأمتنا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.